chungah Pathian pennak ceunak thawngṭha aupitu kan sinak kha meitung tiah timi kha si. Meitung kan lakpiak lai ti cu nan Khrihfabu ka hrawh lai tinak kha si. Cucaah cun hihi Paul nih sorry John nih ca rak kuatmi Efesa khua te hna Khrihfabu vialte hi nihin ni ahcun pakhat hmanh um ti lo. Mah hihi biathlam i ca rak kuatmi hna Khrihfabu an rak umnak ram vialte Muslim ram lawng te ai cang ti cu kan zapi te nih theihmi si. A sullam cu mi hi John nih chimmi kha atu kan chan lila a tlin a tling cang. I maka Khrihfabu meitung vialte kha lak dih. Cu bantuk cun nihin ni America i Khrihfabu meitung zong khi hmun tampi a lak ko. Cun Laitlang i Khrihfabu meitung zong kha Pathian nih a ṭhial dih caan um zong um kho te men. A ruang cu Pathian ca tesa kan ngeih i Pathian kha pakhatnak i kan chiah lo si ahcun kan Khrihfabu zong a rawk dih ko lai. Khrihfabu rawh ti cu a innpi rawh zong pakhat pinah hman ti lo i mibu sawsawh bantuk i um zong khi pakhat a si. Cucaah cun Khrihfabu meitung a timi hi Khrihfabu ka hrawh lai ti a tinak khi si ti kha chim ka duhmi si. Hebrew dal hra cang 20 le cang ruknak kha kan zoh ta ṭhan lai i Hebrew dal hra cang 20 le cang.